Khotso weso. Tumediswa ke Khotso Moabi. Ha re nne re tswele pele ka thuto ena ya phuputso mona moo re leng hodimo ha metheho ya mefuta ya phuputso, mme re tswele pele mona moo re tadimang moelelo e le significance, moelelo wa dipalo-palo, statistic e statistical significance. Joaloka ha Qanollo e etswa ho lesedi le tswang ho sehlotšoana e leng sampole, sehlotšoana sa sechaba, population. Potso e kubulohang ke na ho etsahala hakae, ho likely ho etsahala hakae ho ditholwana, lirisalete, ho supa, ho etsa indicate, ho supa boemo, situation, bo akaretsang sechaba sohle. Jwalo ka ha Qanollo e etswa ho lesedi le tswang ho sehlotšoana sa sechaba, potso e kubulohang ke na ho etsahala hakae ho ditholwana, ho supa boemo bo akaretsang sechaba sohle. Ba re shebile sehlotšoana seo re ithutang ka sona, na taba tse sehlotšoanang se re ka re hlile di akaretsa sechaba sohle. Na ditholwana di etsahetse kapa di etsahetse ka tsohanyetso? Na ditholwana di etsahetse ka tsohanyetso kapa na ke boemo ba boemedi ba nnete? Na ditholwana di etsahetse ka tsohanyetso kapa ke boemedi ba nnete ba sechaba ha di se re buang ka sona ho feta sehlotšoana? Ho bolela na di na le moelelo wa dipalo-palo e leng statistical significance? Na ditholwana di etsahetse ka tsohanyetso kapa na ke boemedi ba nnete? Ho bolela na di na le moelelo wa dipalo-palo, statistic e leng statistical significance? Ho hakanya ho etsahala ha kamano e leng relevance ya ditholwana, di-results, ho setjhaba sohle, kapa ho hokahanya ho etsahala ha kamano e leng kgokahanyo ya ho etsahala ha kamano ya ditholwana ho setjhaba sohle. Motho o lokela ho sebedisa lewa leo dipalo-palo di le weleng ho hokahanya ho etsahala ha kamano ya sehlotšoana, ha kamano ya ditholwana, ho hokahanya ho etsahala ha kamano ya ditholwana ho setjhaba sohle. Motho o lokela ho sebedisa lewa leo dipalo-palo di le weleng. Sesebediswa se tlwaelehileng haholo sa dipalo-palo se tsejwa ka lebitso la tlhahlobo e leng test ya chi e menahaneng e leng chi-square test. Eo ha e hlaloswa ho thwe ke tlhahlobo ya kamano e teng dipakeng tsa dihlopha, di-category tsa basusumetsi. Ho bolela na basusumetsi ba ikemetse ka bonngwe kapa ba amana. Jwale sena se metha kapa se meshara sefutho sa dikamano kapa kgokahano, link, dipakeng tsa basusumetsi, di-variable ba babedi ba ho bapisa phapang dipakeng tsa boleng bo lekotsweng le boleng bo lebelletsweng haeba ho ne ho se teng kamano. Ho bolela hoo e neng e tla ba tholwana ya monyetla o tswileng matsoho. Sena se metha sefutho e leng re bua ka tlhahlobo ena ya chi, test yane ya chi,
e metha sefutho sa dikamano. E metha sefutho sa dikamano. Tlhahlobo ya chi e leng eno itsweng ke chi square test e sebediswa ho sheba kamano, ho hlahloba kamano dipakeng tsa dihlopha, dikhathakori tsa di-variable, dihlopha tsa di-variable leng basusumetsi. Hona ho bolela na basusumetsi ba ikemetse ka bonngwe kapa ba amana. Sena e leng tlhahlobo ena ya chi se metha sefutho sa kopano kapa kgokahano, link, e leng linkage dipakeng tsa basusumetsi ba babedi ka ho bapisa phapang dipakeng tsa boleng ba kapa boleng bo lekotsweng le boleng bo lebelletsweng haeba ho ne ho se teng kamano. Ho bolela ho e neng e tla ba tholwana ya monyetla o tswileng matsoho. Ke kopa re kgaotse mona ka moelelo ona wa dipalopalo. Re tlo tla re sheba nako e tlang videong e hlahlamang qanollo ya phapang, qanollo ya phapang e leng variance analysis. Ke a leboha weso, ha e lale.